S waṭas lxir d lehna, anṣuf yes-wen tikkelt nniḍen ɣer tedwilt-nwen Adlis. Dɣa wass-a, ncallah, akken nuɣ tanumi dima d imyura d wid i d-irezzun ɣur-neɣ, labeɛda wid iqeddcen dima deg yidles amaziɣ d wid yettarun, ttɛaraḍen, xedmen tisuqilin i kra n wayen yettwarun deg umaḍal, ama tura neɣ di leqrun iɛeddan. Dɣa ass-a gar imyura, gar wid yettɛaraḍen dɣa ad qedcen deg wayen yeɛnan tasuqilt ɣer tmaziɣt, Mass Karim Misum i d-yerzan ɣur-neɣ, nesreḥb yes-k Karim, azul fell-ak. Azul, mreḥba yes-wen, mreḥba yes-neɣ ɣer ɣur-wen. Allah yesselmek. Tanemmirt i tnubga-agi-nwen. Allah yesselmek. A Karim, dɣa terziḍ-d ɣur-neɣ, yeɛni ma nezmer ad d-nini s yiwen n wedlis i yesɛan azal meqqren, i yura Tufiq Lḥakim, u d ayen i yeɣran aṭas, ama d Izzayriyen neɣ wid yeqqaren irkelli, d adlis i yellan neɣ d taceqquft umezgun. Nekkni asmi nella deg uɣerbaz, neɣra kra yeḍrisen s-yes akka, kečč ass-agi tɛerḍeḍ, tiwiḍ taceqquft akken tella, terriḍ-tt-id ɣer tmaziɣt, taceqquft imu tsemmaḍ Ẓhur, di laṣel-ines tella Izis, i yeḍran di lweqt iferɛuniyen, ɣef leḥsab n Tufiq Lḥakim. D tasuqilt, ahat di tazwara kan, ma yella neɛreḍ ad nehḍer ciṭṭaḥ ɣef udlis, akka s umata, si sina ad nuɣal ad nehḍer ɣef tsuqilt, ɣef wamek i d-tella lxedma-nnek, dɣa deg wayaki, axaṭer mačči d ayen isehlen, labeɛda ma nenna-d Tufiq Lḥakim. Mačči d menwala. Akka, mačči d menwala. Tufiq Lḥakim, yeɛni, mechur, aṭas n lɣaci i s-yeɣran, aṭas i yessuqlen ayen yura, ama ar trumit, ama ar tegnizit ladɣa. Maca ar ɣur-neɣ, ar teqbaylit, ulac wi t-id-yerran. Yerna imeqqranen-nneɣ nekkni, dɣa amedya-inu nekkini am Muḥya, yenna-yak ma tebɣam ad txedmem, ma tebɣam ad taẓem ar zdat, ilaq ad d-tessuqlem, ilaq ad d-tawim ayen uran medden, ayen uran wiyaḍ nniḍen. Ihi d annect-nni xedmeɣ nekkini, ɛerḍeɣ akka, wwiɣ-d Isis. La légende n Isis, ssuqlen-tt medden, neɣ uran-tt akk, ama wwin-tt-id ar Iferɛunen, wwin-tt-id Iyunaniyen, wwin-tt-id Irumaniyen. Nniɣ-as ad neɛreḍ nekkni s Leqbayel ad tt-id-nawi. Ih, yerna imi tt-id-rriɣ ar teqbaylit, ɛawdeɣ-as isem, semmaɣ-as Ẓhur, d tajmilt, tajmilt i tmeṭṭut tazzayrit, tajmilt i tyemmat-nneɣ, tajmilt i yemma nekkini bedden. Allah ibarek. Dɣa, akka d-tenniḍ, dɣa, ma yella uqbel ad nekcem deg udlis, ad neɛreḍ kan ad nɣer ɣef wayen turiḍ, dɣa tasuqilt-a, d tin ad tedda deg ubrid i d-yenǧer Muḥya, yeɛni daki wakka ad tesbeggneḍ kan akken ayaki yedda, yeɛni d wayen, neɣ Muḥya mi yexdem lxedma-nnes, tejbed-ik aṭas, labeɛda la force du verbe i yessexdam Muḥya, neɣ yessebgan-d iman-is di tceqquft neɣ deg iḍrisen-ines ma ihedder. Ticeqqufin i d-yewwi Muḥya, lɛebd ur sent-yeslan ara, lɛebd ur sent-yeɣran ara, ar wiyaḍ-nni ad s-yini wigi s teqbaylit i tent-uran. Tagi d lǧihad-a ixeddim i yexdem Muḥend U Yeḥya. Alors, d wagi i d abrid i ɛerḍen lɣaci, yeɛni, ad tebɛen ayen i d-yexdem Muḥend U Yeḥya yakk, lɣaci akk i t-iḥemmlen, lɣaci i yettɛaraḍen akka ad ddun deg ubrid-ines, mačči d asuqel i usuqel, mais d asuqel i wakken ad nesnerni tagi-nneɣ, akken i s-yessawal netta. Voilà. Dɣa, daki ma yella neɛreḍ ad nekcem ciṭṭaḥ deg udlis, mi akken ahat Tufiq Lḥakim d win yessexdamen aṭas n wudmawen mi ixeddem, yeɛni, ticeqqufin-nnes, dɣa akken d win yettɛaraḍen yal tikkelt ad d-yessebgen ayen yebɣa ad d-yini s wudem, walu kan ad t-id-yessekcem yiwet tikkelt di tceqquft irkelli. Yella wayagi, yella wayagi. Tufiq Lḥakim, imi nudaɣ akk fell-as, ufiɣ, nnan-ak, ixeddim-ines, ma d agella ur tessuliḍ ara ɣef lelwaḥ, ur yuli ara sur scène, ur yuli ara, ur yettwaxdim ara d amezgun, mais ad teɣreḍ amzun d adlis, amzun d la roman. Axaṭer ayen akk i yebɣa ad d-yini, ayen akk i, isem-is, awalen i yebɣa ad ten-yessiweḍ i yimeɣri, yessawal-iten-id s les personnages, s widak i yessexdam s daxel. Yettaweḍ wawal-is s les personnages-nni. C'est-à-dire, même ma d agella ur ten-twalaḍ ara sur scène, ur twalaḍ ara taceqquft n umezgun, ad tt-teɣreḍ, ad teẓreḍ belli, ad tfehmeḍ ayen i yebɣa ad d-yini, ad tfehmeḍ acu yebɣa ad d-yeqsed. Voilà. Neɣ daki, ma nuɣal-d ɣer wudmawen, yeɛni, akka i d-nenna, aṭas n wudmawen i yellan di tceqquft, labeɛda, lameɛna udmawen, yeɛni, i d-yufraren, neɣ wid i tedda tceqquft, Tella tmeṭṭut ugellid, Zhur. Zhur. Agellid. Agellid, Si Rizu. Xuya-s, neɣ gma-s ugellid. Gma-s ugellid d Nufiṭ, d win i t-isɛerqen, d win i t-yenɣan ar taggara, d win i s-yekksen tagelda-ines. U yella, yeɛni, ccix, neɣ ma nezmer ad nini, win i s-d-yettmuddun tiktiwin i Zhur, tameṭṭut ugellid. Win iɛawnen Zhur ar taggara, xaṭer abrid amezwaru, niqal. Ahat daki ad neḥku ciṭṭaḥ akka, yeɛni, ma tzemreḍ ad teḥkuḍ ciṭṭaḥ ɣef amek i tella Zhur d wergaz-ines d agellid, d gma-s ugellid, d ccix, neɣ win yettmuddun, neɣ win yettɛawanen tameṭṭut ugellid. Amek tella tmacahut, yeɛni? Tamacahut am akka, tamacahut am akka, Zhur, yiwen wass yeɛreq ugellid. Ur iban ara. Ihi tekker ad tnadi. Tekker ad tnadi anda yella, anwa, amek akka yeɛreq, acuɣer ur d-yuɣal ara s axxam. Imi tewwet ar tewwurt n gma-s, tewwurt ugellid, yenna-yas ulac-it, mačči ar ɣur-i yella, yernu ad nadiɣ fell-as anda yella, ad m-t-id-afeɣ. Ihi ur tumin ara, teẓra am akken yella wacu i s-yexdem. D annect-nni i tt-yewwin ad teffeɣ, ad tnadi, ad tesseqsi deg ubrid, neɣ ad tḥewwes. Yeɛni, gma-s ugellid yella, yeɛni, yesruḥ-it deg wasif, yesruḥ-it, yekkes-as tigelda, yesɛerq-it, yeffer-it deg usenduq, iḍegger-it deg usenduq ar wasif, yenna-yas dayen ad yeɛreq, ulac win ara t-id-yafen. Maca nettat tuɣal tufa-t-id. Tuɣal tufa-t-id, terra-t-id ar tmurt, maca ur t-id-terra ara tgelda, tagelda yewwi-tt gma-s. Ihi mi t-id-terra ar tgelda, yesla yis gma-s-agi, Nufiṭ-agi yuɣal yesla yis belli atay yella wi llan yuɣal-d, yernu icukk akka d gma-s-nni, ihi iceggeɛ-as-d iserdasen-ines, yenɣa-t. Dinna tekker. Amek i s-tsemmaḍ kečč dagi? Yenɣa Si Rizu, yuɣal yenɣa-t. Si Rizu yuɣal yenɣa-t. D annect-nni i yewwin Zhur ad tbeddel anaḍeḥ nniḍen. Tella tettnaḍaḥ i wakken ad t-id-terr s axxam, tuɣal terra-t-id, yuɣal Dɣa dagi ara tekcem tceqquft, yeɛni, ma nezmer ad nini, di le suspense, ahat, suspense wis wayen ara d-yasen deg-s. Amek ara texdem Zhur, dagi, yeɛni, mi d-nudder ccix, yeɛni, win ismudden Ccix Aḥecraruf, Ccix Aḥecraruf, dɣa yessexdem-it yakan Muḥend U Yeḥya di tceqqufin-ines, d tajmilt yakk d une reconnaissance, isem-is, i wayen yexdem Muḥend U Yeḥya, wwiɣ-d le personnage-agi, d netta ara yessiwḍen ar taggara ad iɛiwen Zhur, ad s-d-yaf abrid amek. Dagi kan agellid uqbel ara yemmet, uqbel ad t-ineɣ gma-s, ad t-yegzem akka i d-nenna, akken kul adrar ad yečč tacriḥt syes, akka, yeɛni yebḍa tarkla-nni ɣef imukan, wakken ur yettɛawad ara ad d-yuɣal tikkelt. Ur yettɛawad ara, dayen, abrid amezwaru terra-t-id, mi abrid wis sin, dayen, dagi ad d-nesmekti kan agellid d Zhur, llan, yeɛni, Zhur dagi tameṭṭut ugellid tesɛa mmi-s. D mmi-s, d mmi-s-nni i mmi-s i f ara tnaḍeḥ umbeɛd ad tessiweḍ ar tgelda, ad d-yerr tagelda n baba-s. Maca amek ara tt-id-yerr? Anwa ara t-iɛiwnen? Amek ara tekfu? Wagi i d la trame nniḍen, ccɣel, d wagi i d anaḍeḥ wis sin. D anaḍeḥ amezwaru, anaḍeḥ wis sin. Ma neɛreḍ ad d-nɣer kan ciṭṭaḥ dagi ɣef uḍris i d, ma nezmer ad nini, i d-textareḍ kečč s timmad-nnek, i wakken ad tt-id-txedmeḍ ɣef udlis, ɣef tewriqt tamezwarut n udlis, ɣef lqayed n taddart. I wakken ad nẓer kan ɣef wamek i d-tettili tsuqilt-nnek, d iḥulfan yellan zdaxel n wayen i yellan di tmacahut. Ciṭuḥ l'extrait-agi, neɣ ciṭuḥ i d-yettwakksen akka, ɣur-k lqayed n taddart. Zhur Nufiṭ tewwet-iyi-d di tewwurt tafejrit-agi, testeqsa-d ɣef urgaz-is. Walaɣ deg wallen-is kra ur iyi-nehwi ara. Lqayed n taddart: A d tameṭṭut, i wacu umi tezmer tmeṭṭut? Nufiṭ: Aql-i nniɣ-ak ur teshil ara, kečč ur tt-tessineḍ ara. Lqayed n taddart: A d tameṭṭut, iman-is, weḥd-s. Nufiṭ: Iman-is, maca yeqqur uqerruy-is, a d aẓru. Ad tnadi argaz-is di yal amḍiq, u ad tewwet di yal tawwurt, ad testeqsi yal win yeddren. Nniɣ-ak, a ɣ-d-tawi tuḥsift. Lqayed n taddart: Ad regleɣ fell-as iberdan, ad nedleɣ fell-as tiwwura, eǧǧ-iyi-tt i nekk. Nufiṭ: Ǧǧiɣ-ak-tt i kečč. Zdat-i ixeddim meqqren. Tagelda ad teḥwaǧ win yukin yal ass. Agellid ilaq ad yili am wuccen. Ad yeṭṭes s yiwet tiṭ telli. Ma d win yeṭṭsen ɣef sin imeẓẓuɣen-is am gma, ilaq kan ad yili di lǧameɛ ad ifettu, neɣ d amusnaw ad d-yesnulfu. Ur yeṣliḥ ara d agellid. Iyyan, iyyan tura ad nruḥ. Dayen, fukken. Nekkni aql-aɣ nettraǧu ad d-terreḍ. Wagi d cwiṭ kan ara yefken amedya ɣef wacu yellan sdaxel. Naɛam. Akka d-tenniḍ, d ayen yefken, d akken ma yella nehḍer-d ciṭṭaḥ ɣef imeslayen i tesxedmeḍ, ad d-nini akka akk d tasuqilt. Acu, yeɛni, nwala tikwal di tsuqilin yettilin, iruḥ am akken ma yetbeɛ umdan aḍris ad yeǧǧ lmeɛna, ma yiwi-d lmeɛna, yettaǧǧa aḍris. Dagi kečč tiwiḍ lmeɛna d uḍris, tesdukleḍ gar-asen, tiwiḍ-ten-id. Ha-tt ayaki, bla ccek, yella-d uxeddim meqqren i wakken ad tleḥqeḍ, ad d-tawiḍ aḍris akken yella, d lmeɛna-ines, u yesɛa tecbiha, neɣ ɣer, mi d-ɣriɣ tura, nwala akken, am akken d Muḥya. Tura wagi, balak bezzaf, maca, ur d-neqqar ara am akken d Muḥya s timmad-nnes, acku yella nneɣma neɣ lhedra n Muḥya deg wayen d-thedreḍ. Tura, la force du verbe, la force du verbe d taqbaylit. Madda bina nekkni ad nessexdem taqbaylit. Acu kan ilaq d taqbaylit i fehmen medden. Ad k-d-iniɣ amedya, ḥkan-iyi-d tamsalt, d taqsiṭ teḍra-yas i Si Muḥend U Yeḥya deg useggas-nni n 70, asenfi i d-yerra yiwet di tsuqilin-ines, yewwi-tt-id ar les Chinois, yessuli-tt, yerra s teqbaylit. Ihi, ruḥen-d kra n warrac di Lpari ɣer ɣur-s, nnan-as ad tt-id-nerr sur scène, ad tt-id-nexdem d ltiyatr, yenna-yas ruḥet. Ihi, ssulin-tt. Asenfi i d-yewweḍ lḥal ad tt-salin sur scène, ɛerḍen-t-id, ama Dda Muḥ, ruḥ-d ad s-teẓreḍ, ruḥ-d ad s-teẓreḍ. Iruḥ. Iruḥ, yeḥḍer la générale-nni, yeḥḍer l'avant-première. Akked imi akken i fukken, ssulin taceqquft-nni, yuzzel ar ɣur-s win akken i tt-id-yessulin, yenna-yas: "Acu tenniḍ? Acu d ṛṛay-ik, a Sidi Mu?" Yenna-yas: "Newwi-tt-id ar les Chinois, terram-asen-tt." Ccɣel Muḥend U Yeḥya ur yefhim ara, s wallalen-nni i sxedmen akk akkenni, mačči d taqbaylit. Daki, yeɛni, ur d-iwwiḍ ara ɣer waniɣer ilaq ad taweḍ. Aywa, d annect-nni. Ula nekkini asenfi i d-nnan lɣaci i umi tt-fkiɣ ɣran-tt, imezwura, yella Nurdin Ayt Sliman, ad t-iḍekker Rebbi s lxir, ssiwaḍeɣ-as sslam d ameqqran, yakk d leclax i yikurijin, neɣ i yefkan afus i wakken ad yesneqden ciṭuḥ ixeddim-agi. Tella-d la critique-agi tamezwarut ɣef awalen iqburen, ɣef awalen ijdiden, i wakken ad ten-tesxedmeḍ tura di teqbaylit i nseddu yal ass, yezmer ḥal ur nettemsefham ara. Akka. U daki, yeɛni, ma nezmer ad d-nini, d taceqquft umezgun, yeɛni, d taceqquft i yezmer ad iwali wemdan sur scène, anida, yeɛni, daki ur ilaq ara ad ilin imeslayen-nni d wid iweɛren, ḥwaǧen taɣuri, ḥwaǧen taruẓi uqerruy, wakken ad ten-ifhem umdan. Daki, ahat d ayen i k-yeǧǧan i wakken ameslay ad d-iffeɣ fessus, ikeččem allaɣ bla ma yeɛreḍ umdan ad t-ifhem. Nessexdem imeslayen isehlanen. Llan wawalen iqburen neɣ i wawalen ijdiden akka sxedmeɣ-ten, am akken yessexdam Meɛtub Lwennas, Allah yerḥmu, di tuɣac-ines, taɣect akken ma tella, ad d-yefk yiwen neɣ sin wawalen ijdiden, akka, ur ssinen ara medden neɣ d iqburen, yessekfel-iten-id, wa ad asen-d-yefk lmeɛna-nsen. D annect-nni xedmeɣ, xedmeɣ ciṭuḥ umawal, d amecṭuḥ kan akkagi, llan lehdur, llan wawalen igi walaɣ ilaq ad d-iniɣ d acu-ten, ad ten-id-sfehmeɣ, xedmeɣ-t. Uriɣ-ten, nniɣ-ten-id akkagi. Daki mi la nkemmel awal dima di tsuqilt, akka i d-nenna, bla ccek kečč mi truḥeḍ ɣer, akka i wakka txedmeḍ tasuqilt n Tufiq Lḥakim, akka i mu tsemmaḍ Ẓhur. Tazwara, yella ahat wacu i k-yewwin ɣur-s, mačči bla ccek, mačči kan akka i d-tella tsuqilt-agi, aṭas n yidlisen, aṭas, daki ahat asteqsi-agi ad d-tiniḍ acu k-yewwin ar Tufiq Lḥakim. Ɣef wayagi, u d acu k-yewwin ɣer tceqquft umezgun, mačči ɣer tsakla, ma nezmer ad d-nini, di tira-nnes d adlis ara iɣer umdan. U dagi udem i s-tmuddeḍ, ahat, xas ur yelli ara d taceqquft ara yilin, yeɛni ara xedmen yimdanen akka, yezmer ad yettwaɣer, imi iruḥ am akken d tamacahut, iban, amdan ad t-iɣren, ad t-yefhem. Tagi, akken i d-zwareɣ deg-s, tagi d la spécificité n Tufiq Lḥakim. Ama d tiqsiḍin, ama d ticeqqufin umezgun, ama d ungalen yura, iban, yettban d Tufiq Lḥakim. Akka, xas ur tuli ara sur scène, ur tettwaxdem ara d taceqquft leɛben-tt medden, tzemreḍ ad s-teɣreḍ u ad yaweḍ ccɣel-nni-ines. Nekkini acu yewwin ar Tufiq Lḥakim tura, ad nuɣal sin iseggasen akka ar deffir, ɣriɣ-as kra n lecɣal akkenni, mačči d Izi s i ɣriɣ tamezwarut, walaɣ kra n lhedra i ihedder s daxel, ayen akken i yura akkenni, walaɣ-t amzun akken i nettɛic-it. Ɣriɣ-as tamezwarut i ssuqleɣ, ur ttfiɣ ara, ur nudaɣ ara ad tt-id-ssufɣeɣ anda nniḍen, ssuqleɣ-d Mel-iyi-d Rebbi. Ɛerḍeɣ ad ssuqleɣ tagrawla n yilmeẓyen. Acu yellan sdaxel, mačči d ayen iqebel leɛqel, yernu d ayen iḍerrun akka deg iseggasen-agi, ama deg umaḍal akken ma yella, neɣ dagi ɣur-neɣ. Asenfi dliɣ ɣef Isis, walaɣ mačči d ayen ara teǧǧeḍ kan akka gin ad iɛeddi. Ɣriɣ-tt, ɛawdeɣ, ɣriɣ-tt, ɛawdeɣ, ɣriɣ-tt, nniɣ-as d ta. Yeɛni ilaq ad, ilaq d taggara ad tt-suqleɣ. D taggara. Lakin ma llan yiwi akka ɣ-d-ddmeḍ akka, yeɛni d taceqquft, ɣ-d-ddmeḍ yiwen n uḍris kan, akken dima i wakken nsel dɣa d wamek d imeslayen i s-txedmeḍ, d wamek ayen t-id-teqqareḍ. Neɣ d wamek i ilaq ad yili win ara yeṭṭfen ddur-nni, ma yili, yeɛni ma tili tceqquft, yeɛni tettwaxdam akka i d-nenna sur scène. Yerbeḥ. Ad ruḥeɣ, aql-i deg usayes wis sin. Wis sin. D akka ad d-nesmekti kan, yeɛni uqbel ad tkemmleḍ, akken taceqquft-agi tesɛa tlata isayasen, akka, neɣ tlata les actes. Tlata tfelwiyin, tlata les actes. Yal tafelwit neɣ yal l'acte yesɛa des scènes sdaxel. Nekkni dagi ɣur-neɣ tafelwit d l'acte, asayas d la scène. Maca. Voilà, aql-i ad ruḥeɣ ɣer, alors, dagi, 113 d acu-tt? 113, aql-i anida ara d-yaf Ccix Aḥecraruf netta d Mujiṭ belli tameṭṭut tesɛa mmi-s. Dagi Ccix Aḥecraruf d win i d-nenna, d win i d, ar zzhur, teṭṭalab-as yal tikkelt ad s-d-imudd tiktiwin n wamek ara texdem. Netta ccɣel ugezzan neɣ ccɣel useḥḥar, d asif i ttruḥun ssuturen-t lɣaci. Ɣer yiri n wasif, axxam s wedɣaɣ, d amecṭuḥ, weḥd-s, yeffer ɣef tmuɣli s kra n teẓgi ɣezzifen. Ayen i d-yettbanen deg-s d tiɛeṭṭarin n wedɣaɣ akked tewwurt teɣleq. Ad d-banen sin yergazen, yiwen d Mujiṭ, wayeḍ d Ccix Aḥecraruf. Mujiṭ ad iwehhi s axxam. Dihin, atan wexxam. Ccix Aḥecraruf. Axxam-agi yeṭṭurfan? Mujiṭ. D axxam-nsen. Ccix Aḥecraruf. D ṣṣeḥ, amkan-agi yeffer, ur yeshil ara i tifin. Aṭas ayagi ay ffren dagi. Mujiṭ. A 3 iseggasen aya. Ad slen i ṣṣut n llufan yettru deg uxxam. Ccix Aḥecraruf. D acu-t wagi? Mujiṭ. Ad mmi-tsen. Sɛan-d aqcic. Semman-as Si Ṛṛuḥ. Ccix Aḥecraruf. Aya lukan ad isel Nufiṭ s wannect-a. Mujiṭ. Amek ara isel Nufiṭ s wannect-a? Amek? Ccix Aḥecraruf. Amek tettiliḍ kečč? Mujiṭ. Kan akka. Lliɣ ttnadiɣ. Tiddin aṭas akked unadi di tmurt. Nekk ur ḥjibeɣ ara, ur ttɣimaɣ ara ɣef yiri n wasif ad ffreɣ deg uɣanim. Ccix Aḥecraruf, am wakken i ttgiɣ nekkini. Akka yak? Mujiṭ ad ikemmel. Yerna nekk, ur yi-ttqenniɛent ara tzemmarin uɣanim tneǧreḍ. Ccix Aḥecraruf, am wakken xeddmen watmaten-nneɣ. Ccix Aḥecraruf ineǧǧer tizemmarin, s yis-s i ssedhuyen medden. Rnu-d d acu s-yenna dɣa deg uḍris-agi, kami s-yerra Mujiṭ, i s-yenna ad nuɣal ar wawal. Mujiṭ acu s-yerra dagi? Yenna-yas: "Nekk ḥemmleɣ ad dduɣ d yiman-iw, ad ẓreɣ medden ad iyi-ẓren. Din i yi-d-wwin iḍarren-iw, din i yi-d-wwin yiḍarren-iw ɣer dagi. Tiniri tewseɛ. Deg wasif yella ṭṭerf-agi, yella ṭṭerf-inna. Yiwen wass kan, walaɣ am wakken tennulfa-d terga. Teffeɣ-d deg wasif, tenjer di tniri. Nniɣ i yiman-iw: amek akka? Iḍelli kan llan medden dagi, ur sɛin ara aman. Uɣalen ass-a, wwin-d targa annect-ilatt. Tefka-d tizegzewt, tewwi-d lxir aṭas. Ufiɣ-n medden tteẓẓun, zerrɛen, meggren, yerna heddren ɣef urgaz bu tzegzewt." Daki, d anwa argaz bu tzegzewt? Akka d-tenniḍ, d anwa argaz bu tzegzewt? Ɣef imeslayen, yeɛni, uqbel ad nkemmel ayaki, imeslayen-agi iruḥ am akken wa yettabaɛ wa, wa amdan, bla ccek yefhem ayen i d-neɣra. Tura imi di tazwara nenna-d akken Ẓhur ad immet wergaz-is, yemma-s i t-yenɣa, i s-yenna tesɛa mmi-s, daki widak-agi ufan-d akken ccix ufan-d belli yesɛa mmi-s, sɛan mmi-s. Syin ad tkemmel tmacahut. Dagi ata tmacahut-agi, ata dagi, la scène-agi d-nenna akkagina, dagi ara d-yaweḍ lexbar belli argaz nɣan-t. Ar zdat cwiṭ, ar zdat cwiṭ ad d-yas lexbar belli argaz yemmut. Anɛam. U si syenna d akka ara yesel gma-s akkenni, belli d netta-agi d-yuɣalen, yuɣal-d ahat ad yuɣal ar tgelda, din i ilaq, din i iwala belli ilaq ad t-ineɣ. Anɛam. Voilà. Daki, dɣa, akken tekfiḍ s akka i d-nenna, argaz bu tzegzewt. Argaz bu tzegzewt. Argaz bu tzegzewt d Si Rizu, asenf-it-id ar tmeṭṭut-is, terra-t-id Ẓhur ar tmurt. Yeɛni yuɣal-d ar tudert. Yuɣal-d deg mi yeɛreq akkenni, xaṭer imi yeɛreq truḥ tnuda armi t-id-tufa. Tufa-t ar win wuɣur tufa. Imi t-id-terra, ur t-id-terra ara ɣer tgelda, tagelda yewwi-tt gma-s. Maca i wakken ad yidir di tmurt, yedder yeffer. Mi netta yesɛa yiwen n ccɣel, netta d bab lxir. Netta yessen ad yexdem leḥwayeǧ, netta yessen ad yexdem tafellaḥt, yessen ad yexdem aman. Yettmali medden akk tamusni-s. Imi d-tban tzegzewt, imi d-iban ixeddim-ines, wehmen medden. Widak i iɛawen iɛǧeb-asen lḥal, semman-as même argaz bu tzegzewt. Mi agellid, yenna-yas: "Amek akka, acu-t akka ccɣel-agi d-ibanen akka dihin, zik ur yelli ara?" Netta agellid-nni, gma-s yeṭṭfen tagelda, imi t-yesseɛreq, ma d abih lɣaci akk ad ten-yeɛṣer. Alors ur s-yeɛǧib ara lḥal, maca imi d-yeffeɣ akkenni, imi d-yeffeɣ lxir, imi d-, asenf inuda d anwa ixedmen lxir-nni akk, yufa d winna i d-yuɣalen. Dinna i yeɛreḍ ad t-ineɣ, u yenɣa-t. Anɛam. Voilà. Daki, akka i d-nenna, ad yeqqim dima i wid yebɣan ad ɣren, akka i d-nenna, nekkni nessaram ahat asteqsi ma yella nmudd-ak-t-id, a Ṭara, yeɛni ad tɛerḍeḍ ayaki ad iruḥ sur scène akka i d-nenna, s les personnages-nnes, neɣ s wudmawen-nnes, s isayas-nnes, neɣ s les actes i yellan zdaxel, i wakken ad d-teffeɣ d taceqquft umezgun ara yilin, yeɛni, ara walin yimdanen. Taceqquft. Yeɛni, ma nezmer ad d-nini s tɣuri neɣ s wudem ay s-tmuddeḍ keččini wudmawen-agi, s wudem n tɣuri-agi. Tura winna, ma yusa-d wass, ncallah ad tali ɣef sɣar, akken qqaren ad tali ɣef lwiḥ, ncallah, le metteur en scène ad s-yefk ṛṛuḥ ilaqen. Dinna mačči d tamusni-inu, mačči d ayen i sserwateɣ akken i s-yenna winna, mais ncallah, win ara tt-yessalin, ad s-yefk afud-agi. Maca, am wakken i steqsaɣ fell-as i tuɣ, tewɛer. Tewɛer i wacu? Aṭas n wudmawen i yellan, aṭas n ttawil i s-ilaqen akken ad tali. Mi ma tuli, ad d-tefk udem, ad d-tefk udem. Xas akken udmawen, yeɛni, llan udmawen yellan, yeɛni, d lsas di tceqquft. D lsas di tceqquft. Ma yella d udmawen nniḍen, d wid ara d-ibanen, yezmer ur d-yettɛawad ara d-iban, neɣ d wid d-imlal deg ubrid, wid yesɛan kan aṭas les personnages, aṭas n wudmawen ara d-mlilen deg ubrid, aṭas. Daki ma steqsaɣ-k-id kan, acḥal n wudmawen i izemren ad ilin di tceqquft i txedmeḍ, neɣ di tsuqilt-agi, Izis, i mu tsemma Ẓhur? Tagi, ṭṭeẓẓina lɛali tella. Induzan tella. Induzan tella. Induzan tella d annect-agi yeẓẓayen ɣef uceqquf, isem-is, ɣef umezgun n tura. Amezgun n tura yuɣal i tmuɣli aṭas, yenqes deg-s wawal, yuɣal i useɛgen, ama d ccḍeḥ, ama d la chorégraphie, akken i ssawalen, ibeddel umezgun. Maca yakk d ttawilat yellan, ɛad ma nehder-d nekkni ɣef tmurt-nneɣ, ttawilat i tefka tmurt-nneɣ i iwehhan ar umezgun, amer d lebɣi, sin tlata kan wudmawen dɣa dayen, i wakken ur yettili ara. Netta ufan, yeɛni, udmawen yeddudreḍ akk ilaq ad ilin, yeɛni, sɛan akk amkan-nsen. Sɛan akk amkan-nsen u sɛan akk awal-nsen. Anɛam. Akka, Karim Misum, ad k-iniɣ tanemmirt ɣef leqdic-agi i txedmeḍ. Bla ccek, wid i ɣ-d-iwalan, d ayen i sen-iɛeǧben aṭas, u nessaram, yeɛni, d adlis ara yelḥun, d win ara d-aɣen aṭas n yemdanen i wakka ad t-ɣren. Imi akka i d-nenna, yeɛni, d tamacahut i d-terriḍ s teqbaylit neɣ s tmaziɣt, irkul s umata, awal s wawal, lmeɛna s lmeɛna, iddukel lmeɛna d wawal, teffeɣ-d d taceqquft umezgun, d adlis i yezmer ad iɣer umdan, neɣ d win ara yilin akka ar zdat, ncallah, akka i d-nenna ɣef telwiḥt. Akka, Tewfiq Lḥakim, Izis, neɣ Ẓhur, d tasuqilt i yexdem Mass Karim Misum, akka i d-nenna, d adlis i yezmer ad yaf umdan deg waṭas n temkarḍiyin, ad d-nini kan, yeɛni, deg umayen-agi i d-yeffeɣ, mačči aṭas ayagi. D ajdid. D ajdid, akka, d amaynut. D amaynut. Akka, ad k-iniɣ tanemmirt-nnek, Karim, ad k-nmudd awal i wakken tessali tedwilt. Ad k-iniɣ tanemmirt ɣef tnubga, tanemmirt d tameqqrant ɣef leɛraḍ-agi, ad d-ɛreḍ akkagi. Nessaram ad yili, ad tesɛu afud Ẓhur, ad tesɛu afud igerrzen, ad taweḍ ar medden. Ẓhur-agi yakk d tteswira-agi tamezwarut i s-d-rriɣ akka dagi, tettwassen Izis, d la légende n Izis, tettabaɛ-itt yal amḍiq, tettabaɛ-itt tteswira n Izis teṭṭef mmi-s. Tagi d Ẓhur teṭṭef mmi-s di tuber 76. Yeɛni, Ẓhur-agi d yemma. Allah ibarek. Tajmilt tameqqrant i tyemmat, anda tella. D ayen i nekker, ahat dɣa k-nmudd awal kan i wakka ad d-teɣreḍ, akka i d-tenniḍ, tasuqilt tedda d ubrid i d-tenǧer Muḥya, anɛam, i wakka nsali yes. Yerbeḥ, nsali s wanect-a. Tasuqilt-a tedda deg ubrid i d-yenjer Muḥya. Fkiɣ-as azwel Ẓhur, d tajmilt i yemma i yi-d-yesɛan, d tajmilt i yal tayemmat i d-irebban tarwa-s di lḥif akked tmara, akken ad ten-tessiweḍ ɣer tafat. Akka, ncallah, akka i d-nenna, yal tayemmat, akka i d-nenna, ad tessiweḍ arraw-nnes ɣer tafat, ɣer lberr n laman, u ad rebḥen irkelli. Ad k-iniɣ tanemmirt-nnek, Mass Karim Misum, mi d-terziḍ ɣer-neɣ, nessaram-ak afud igerrzen, akka deg yidlisen nniḍen, ayɣer ala. Leḥbab i d-iqqimen yid-neɣ deg wazal n uzgen n tsaɛet, ad wen-nmudd ttiɛad, ddurt i d-iteddun, ma irad Rebbi, neǧǧa-ken di lehna d lxir, ar timlilit, ncallah. Ṣaḥit. Azul fell-awen, d tazmert-nwen i d-yeqqlen deg wuṭṭun ajdid. Deg wuṭṭun n wass-agi, ad nehder ɣef yiwen waṭṭan i fi d-yella wawal aṭas ussan-agi ineggura. Nenna-d le diagnostic, tesɛiḍ la colique néphritique, nessefhem-id acu-t la colique.